Assalamualaikum Kang Bro. Ini saya ada satu unit The Tracker tahun 2015 bulan 10, sudah dimodifikasi. Update downnya pakai YZ original copotan special engine. Sudah pakai cover Delta Box. Engine slider. Handguard SSR. Selang rem Hell. Headlamp KTM. Sen LED. Gas spontan. Knalpot top racing full system. Swing arm YZ. Ban Maxxis masih tebal. Pelek 3,5 inch Expedition. Depan 3 inch Expedition. Full decal dari DS Graphic. Stang udah pet bar. Sekarang kita coba cek sound. Mesin masih standar. Motor ini tinggal gas saja, nggak ada PR. Pajak on sampai bulan 10. Biaya modifnya 15 juta up. Nah, buat yang minat nanti bisa langsung hubungi saya. Ini nomor saya. Ini alamat saya. Selain nomor ini, saya tidak bertanggung jawab. Sekarang kita cobain lampu sen. Mejeng aja.
mesin masih standar. Oke, semoga video ini bisa jadi referensi buat yang lagi cari motor The Tracker 150 yang sudah dimodifikasi. Oke, enjoy the video. Wassalamualaikum.